Abataka ba Kyarwabuganda omu gomborora ya Kakiika hamwe n'ebyaro ebiheriireho beteereire enduuru aha pooriisi ya Mbarara obwe barikwenda ngu ebahwere aha kugamba n'ekitongore kya China Railway Seventh Group ekirikukora enguuto ya Kakiika Northern Bypass kibarihiirire ebintu byabo ebyasiisirwe amabaare agu barikushatura. Ebintu ebikizire kusiisikara n'amaju agashenyirwe za kajugujugu z'amabaare agu barikwata kandi ngu gabareeteire okufuruka aha kyaro kyabo. Amazina ninye Deogratias Byangire. Amaju agangye agateerwa amabaare gagafumura gasangamu esiyani n'esefuriya byayatika byona nabiteera ebisirani nkabitwara aha pooriisi. Hati Charity wenyini yagira ngu naza kubimpa na hati tinkamureebire. Nagira nti nafumba abachina ati abareke ninye ndikwija kubabaasa. Mbwenu hati nyowe nindaara aheeru amaju akagira ati ogakambure batagaruka kugira bata enjura kuteera amabaare gateera. Kurikukona tibagarukamu kurangirira. Omwishiki wangye akahenzire kugwa omu rugo rwe ahabw'okugira ngu eibaare baarigaruramu tibaarangirira. Mbwenu nabwo ku baraagume baarangirira baayata eibaare ryakona baaza kugarukamu, nabwo bagaruke bagarukemu ruutu bakore ki? Baturangirire ahabw'okuba yoona neeba eri butandwa. Omu nshonga ezindi ezi abataka barikwetomboitira ekitongore eki ni baadureeva baakyo abarikuvugira ebiiruka byabo aha sipiidi y'ahaiguru munonga batarikufa aha magara g'abantu ekigyemesereize pooriisi okuza aha nkuuto ya Kakiika kubaasa kurinda obusingye. Omu rukiiko orwejumbirwemu pooriisi ya Mbarara, abataka na bamwe aha bakozi b'ekitongore eki, pooriisi eshabire abataka aha byaro byona ebihereire enkuuto ya Northern Bypass Mbarara okwegyendesereza obushuma bw'amajuta agarikukora enkuuto egi. Bwakomawo omugambe ow'omukwano, ebintu bikoze ki? Biganye, diiru eremye givweko. Omuntu yena anakwatibwa n'ebintu ebyo byenjogeddeko, tujja okukwata tukutwale ku poliisi, tukutwale mu kooti, bajja okusiba paka oluguudo olunaaba luwedde balyoke bakute. Emyaka emeka? Nimuza kugira okugumisiriza mutuhemu akaire tubanze tushwizume ebihandiiko byaitu ebi twashashwire n'ebi tutakashashwire tureebe abu tutakahaire mugire okugumisiriza buri omwe weena naaza kushashura ahakuba titukakuteeka omu buzibu kandi tukakureka so mugire okugumisiriza mugire okutusaasira naitwe turi abantu emirimo twine mingi kwonka eshaaha yoona nitubatereeza abu tutakatereerize then abu twashashwire abatarikubanza gavumenti nainga abachina nimuza kurindaho tugambe na bakama banyu abu twahaire sente tureebe ahu baazitaire n'ekigyendererwa kyabo. Ab'ekitongore eki bagizire ngu n'amazima ebintu by'abataka amabaare agu barikwata nigabishiisha beitu ngu tibangire okubarihiirira kwonka ngu babagumisiririzemu bareebe oku baraabashashure. Twabagira ngu mwirireyo fine nituba nitwenda mwirireyo twaba tutakabagambire ngu murugyeyo mukore so nimuza kutusaasira waaba norahuka kuruga ahu ori tutakakugambiire ngu twaheza rugayo otarugayo. Abaingi nimwiruka kureeba ekyabaho yaheza kubaruka tutakaherize kutegura ebi turikuba nitukora. Mwebare. Ekirikushaasha abataka n'okugira ngu aba kampuni egi ku barikuza kwata amabaare tibarikubanza baabarabura, ekintu ekirikureetaho enkoragana mbi ahagati ya kampuni egi hamwe n'abataka. Gashakwa Damba Wiziri ahabwa TV West, Agacencwire.